Orang kalau mau ke kantor mesti pakai dasi. Emang kayak lu kalau kerja pakai singlet doang. Alah, terus omongannya begitu. Mentang-mentang mau ngelamar kerja aja kok sombong. Tak doain kamu. Ada apa, Tun? Lu punya salah banyak. Salah? Salah apa? Maafin Atun ya. Maafin kenapa? Atun udah ngebohongin Nya. Udah ngebohongin Bang Dul. Sebenarnya Atun udah gak kerja di salon Bu Susinya. Atun diberhentiin. Emangnya kenapa, Tun? Katanya Atun nggak produktifnya. Nggak produktif gimana? Setiap orang yang ke salon Bu Susi nggak mau dikeramasin. Nggak mau dipotongin rambutnya Mbak Atun ya. Maafin Atun ya. Kenapa lu bohong, Tun? Lu ngomong terus terang aja sama Nya. Ya kagak marah. Atun malu ya. Kenapa mesti malu? Atun malu nggak bisa nolonginnya. Nggak bisa ngasih duit banyak. Tun, lu aku sama abang lu aja nggak udah seneng. Jadi selama ini yang lu bilang salon Ibu Susi dibongkar, lu bohong ya? Iya. Tapi sebenarnya aku mau kerja di tempat lain ya. Temen aku nawarin kerjanya di kantoran. Jadi cleaning service. Tapi Atun kudu nyogok sama bosnya, Atun bingung. Tun, awalnya aja kagak bener, gimana belakangannya? Iya, maafin Atun ya. Iya. Bang, maafin Atun, Bang. Iya, Tun. Ini duitnya buat abang aja deh, Bang. Buat obat abang nambahin ntar yang di sono, Bang. Nggak usah, Tun. Atun simpen aja buat kursus lagi. Enggak, Bang. Atun nggak mau kerja, Atun nggak mau kursus. Atun mau nemeninnya aja. Jagain warung. Abang mau kan terima duit Atun? Tun. Bukan abang nggak mau terima duit dari Atun. Udah Atun simpen aja. Ntar siapa tahu kalau ada apa-apa, Atun apa nyak sakit, kan perlu duit buat ke dokter. Abang udah disediain sama kantor kok. Atun nggak marah kan kalau abang nggak terima duit Atun? Dua, sebelum lu pergi, kita selamatan dulu ya. Ya, Nyak. Buang duitnya nggak usah, Nyak. Nggak apa-apa, Dul. Nyak punya duit. Kita mesti bersyukur, Dul. Iya, Bang. Udah, Nyak. Duit ini buat nambahin selamatan aja ya. Apa lagi lo? Gue malu, Dul. Gue di sini cuma bisa nyusahin doang, gak bisa bantuin apa-apa. Yang bilang itu siapa? Gue sendiri. Ya, sekarang udah waktunya lo berbuat sesuatu. Besok kan lo kerja. Belum. Baru dites, belum tentu diterima. Ya gue doain deh. Ntar kalau lo udah dapat kerja, lo mesti disiplin, jujur. Gue seneng lo mau kerja. Lo gak usah mikirin soal oplet deh. Ntar kalau lo udah kerja, gue kerja, kita kumpulin duit, kita beli angkot yang baru. Gue juga pengen maju, Dul. Gue pengen buktiin. Gue juga pengen sukses kayak lo. Produktif. Ya gue doain. Cuman gue minta, kalau gue pergi, lo tolong jagain Nyak sama Atun. Tapi jangan lupa, Dul. Gue besok minjem baju sama dasi. Iya. Jadi makan dulu deh, nasi lu belum habis tuh. Gak baik mau bazir. Bekerja, ha ha. Bekerja, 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 ha ha. Bekerja, bekerja, bekerja. Pokoknya lu tenang aja, Tun. Ntar kalau gue udah kerja di sono, gue cariin lowongan buat lu. Abang udah pasti terima. Ya, dan timbang jaga gudang, berapa susahnya sih? Seharian 5 biji gue masih dapet. Ya, kayak lu kagak tahu gue aja. Iya, gue minta minyak wangi dikit ya. Ada di kamar. Gue ambil ya. Bekerja, bekerja, bekerja. Ayo kita bekerja seperti orang-orang kaya. Kalau kagak kerja, kagak bisa madang kaya. Belum tentu, yang jelas kita pasti kerja. Hahaha. Mau kemana dulu? Mau kantor bentaran. Oh. Mau ngapain lagi sih? Ngurus surat-surat, gue mau bikin paspor. Gue motor? Oh, iya dong. Lah, lu bagaimana sih? Lah, kemarin motor gue mau pakai, gue minjem ke kantor, sekalian jemput si Munaro. Dadak aja lu pakai, gue nyemake dah. Gimana lu? Gue kan mau ke sono kemari, masa gue naik bis. Lu komplet aja dah. Enak aja lu ngomong, ah. Iya. Masa gue ngelamar kerjaan ke kantor pakai oplet, ntar gue dianggap katanya mau narik ke induk lagi. Lu belum apa-apa udah gengsi, cuman ntar kalau kerja. Iya dah, gue memang ngalah aja gue mah. Udah ntar gue drop lu di rumah Munaro, ntar lu jalan sendiri. Iya. Pakein gue dah sini, gue belum apal. Nanti kalau udah. Udah tinggal masukin aja begitu. Ya masuk begini lah masangnya. Lu pakai dasi segala ini? Dah, lalu belum ngeliat kantor gue aja, kaget lu. Lah gue juga bekantor. Ada, ini mesti diikat dong. Pelan-pelan lah. Kayak orang-orang, dulu gua lu leher udah kayak dah mati rohnya gua. Gara-gara kandang ontak sih. Mau kurusin badan, susah gemuk. Kalau gua nanti sampai di kantor, orang sini pada bingung. Ya si Mandra katanya sekolah kagak apa kagak. Bisa di kantor. Lah nasib ya orang mah. Lu apa sih? Ya, masa lu gua kasih tahu lu nggak kaget ntar lu kalau ngeliat gua. Nanti lu ngeliat gua bisa kaget. Ya lowongannya apa? Ya nanti aja dah. Pokoknya lu lihat. Minyak wangi deh. Udah. Ya, udah. Dasi lu rame banget kayak ondel-ondel. Ya, minjem juga. Ini pulpen. Ya, nggak nyata. Ya, nggak lagi. Nggak nyata. Biar nyata. Ada-adanya gue bawa dah. Si Atun, pulpennya kagak ada yang nyata. Deh. Apa nih? Pok, saya makan dulu, Pok. Dul, nya jalan dulu ya. Iya, ya. Kok mau kemana sih? Mau belanja, ntar kan harus selamatan. Ya, nggak usah pakai selamatan segala deh, nya, buang-buang duit. Ih, bukan selamatan gede-gedean, Dul. Kita-kita aja. Paling juga tetangga deket. Dul. Oi. Ntar lu mampir ke tempat ngkong lu ya. Bilangin kalau lu berangkatnya besok. Ntar sore mau selamatan. Jangan lupa pinjem tiker sekalian. Ah, mungkin telat aja dah, udah. Di orang sekalian liwat. Tun, si Atun kemana ya? No, lagi kerja, nyemur. Jangan ledek lu, Dra. Kesian kan, kalau si Atun denger kan dia sedih. Tun, Atun. Iya. Dul, kalau bisa lu mampir deh ke Cang Rohim lu. Bilangin kita mau selamatan. Dia pasti seneng deh dengar lu mau keluar negeri. Apanya? Tun, lu bantuinnya ya, bebenah ya. Beres-beresin tuh semuanya. Nggak usah buka warung deh. Nggak jalan deh dulu ya, kesiangan. Iya. Pagi, Maknya. Kok sudah rapi mau kemana? Mau ke depan sebentar. Iya Mas, saya tolongin si Atun ya. Iya. Maknya mau naik apa? Naik taksi aja deh. Perlu saya antar, Mak? Nggak usah. Tun, ngejalan ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku mandiin burung dulu ya, Tun. Ya udah, Tun mandi juga ya. Mandi? Iya. Ya. Ntar bantuin ya. Iya. Pakai apa ini? Dasi, sombong. Tahu urusan orang aja lo. Gue mau pakai dasi kek, gue mau pakai ular koros kek. Apa emangnya? Enggak, maksudku kok pantes gitu loh. Nggak biasa pakai dasi kok pakai dasi. Iya dong. Orang kalau mau ke kantor mesti pakai dasi. Emang kayak lo kalau kerja pakai singlet doang. Alah, terus omongannya begitu. Mentang-mentang mau ngelamar kerja aja kok sombong. Tak doain kamu. Doain apa? Hah? Doain apa? Udah dulu, berangkat. Gua kalau deket dia suka sial. Ya udah dah, ribut aja. Ayo, Mas. Ya. Oh, hati ya. Oh. Parance parabot. Kredit lagi. Kok sepi atuh Mas Karyo? Sepi-sepi gimana? Ada aku kok sepi loh. Mau apa? Aku biasa menawarkan barang atuh. Sekarang tidak model kredit-kreditan. Cash. Som-som. Sudah maju atuh som-som ayeuna mah. Biasaan. Ada orang kok. Loh. Bejo. Bejo kemana? Setiap kamu kesini kok mesti hilang. Benci aku. Kamu makan apa? Kamu mesti aku Mas Karyo, memang teh saya kucing garong makan burung. Ini burung udah ada gini loh, kamu kebiasaan. Bejo, bejo aku hilang lagi toh. Kamu tunggu kamu tunggu rumah ya. Kamu tunggu rumah, kamu cari kemana-mana, tunggu dulu. Jo. Kopinya minum, Bang. Iya, iya. Si Jenab udah kelar mandinya itu apa? Belum, Bang. Dia jadi pergi kursus sama gua nggak? Dia bilang sih nggak kursus. Dia perek. Perek? Iya. Kursus ada pereknya apa? Ya, capek kali, Bang. Lu nggak kursus, Nap? Kagak, Be, perek. Jadi lu nggak kemana-mana, kan? Enggak. Banyak kerjaan sih, Be. Waduh, si Ahong udah jemput tuh. Assalamualaikum. Nap, Bapak jalan dulu ya. Iya, Be. Nap, itu nggak boleh begitu. Nggak boleh begitu apaan? Masa si Ahong datang lu tinggalin sih? Siapa yang ninggalin? Masa ketemu Ahong pakai baju begini? Lu kalau diajarin sama orang tua pasti lu ngelawan. Orang tua tuh ngajarin yang bener, Nat. Iya tahu. Mau bikin PR. Ya udah kerjain. Bang, Mas Tarno kemana? Oh, sedang mencari burungnya yang hilang. Gimana sih katanya mau bantuin Atun? Gak bisa kan Atun sendiri. Memang bantu-bantu apa, Neng Atun? Beres, Bang Dul mau selamatan. Selamatan si Dul? Memang si Dul teh mau kemana? Mau dikirim kerja ke luar negeri, ke Swiss. Oh, yang bener atuh Neng Atun. Masa si Dul teh mau ke luar negeri? Iya, bener. Besok berangkat. Aduh, saya teh seneng sekali. Syukur alhamdulillah. Akhirnya teh si Dul berhasil. Ayo, saya bantu. Yuk, makasih, Bang. Ya, berhasil. Wah, kamu kok ikut-ikutan si Badut, kenapa toh? Badut lepas, kamu juga ikut lepas. Jo. Belanja kok. Haryo, apa lagi cari? Burungnya lepas lagi. Dasar lu burung lu urusin. Hah. Lagi udah gede main burung lu. Tuh belanjaan gua tuh turunin. Ya. Bagaimana kalau jadi masyatun lu? Ya begitu. Lah, Mas Jatun berapa? Jatun sama siapa, Bang? Hah? Ayo, ayo. Nyuruh aja pakai bentak. Jatun. Tun. Emang bener si Dul mau pergi ke itu? Iya. Iya benar. Lah, hebat banget juga. Makanya sekolah. Kayak gini iya dong. Bang, ini taruh mana? Dalam. Nah, bantu-bantu malah nyari burung. Lah ini loh si temukong. Apa katanya? Iya, nya, bentar. Kok Mama nggak di sini? Saya teh, Bu, senang sekali dengar kabar si Dul teh dapat pekerjaan ke luar negeri lagi. Biarkan saya yang bawa. Udah, sini kan. Deh. Banyak penerusnya. Ya, keluarga kita juga udah banyak. Waduh, banyak alam belanjaannya. Ya, Bang. Apa belanja? Baru sampai. Belanja di mana lu, lah? Ke depannya. Belanja. Lah, bener jadi pergi ke luar negeri. Iya, Be. Mau ke Swiss. Wah, ke Swiss. Iya. Tuh, rapinya tuh. Sekalian. Nggak percuma lu nyekolahin anak ya. Enak ya, Bang. Ini namanya berkat sabar. Cucu gua. Iya dong. Mas Karyo belum mandi. Ini habis sholat nih kita selamatan, Mas. Langsung? Iya. Engkau tadi nyuruh mandi di rumahnya. Mandi. Lah, Swiss gimana sih? Swiss di Eropa. Bukannya dekat Mekah? Bukan. Tahu lu. Emang Mekah mah Madinah. Lu namanya tempat orang pergi haji. Nanti lu gua ajak naik haji, lu mau? Mau, Bang, pengen banget saya naik haji. Iya, nanti. Pengen lihat ontak nih. Ngomong-ngomong, si Dul kemana sekarang? Si Dul lagi ke kantornya ngurusin surat-surat. Oh. Ibu, saya ucapkan selamat sekali lagi. Atau mudah-mudahan si Dul bisa jadi direktur. Terima kasih ya, Bang. Sama-sama, Ibu. Kalau begitu, saya permisi. Ya, nggak ikut selamatan dulu, Mang. Atuh gampang, masih banyak tagihan. Oh, iya deh. Salam saja sama si Dul. Ya, terima kasih ya. Ayo, Bang. Nyai. Salam saja. Iya, Bang. Beh, Beh udah makan belum? Makan sih belum pernah makan. Tadi dulu pagi-pagi gua belum tidur. Ya udah, kalau gitu makan dulu deh. Juga beres-beres nih. Udah, ya, kita laki-laki. Ini banyak juga bawaan gue tuh. Mau lihat di dalam. Ngapain lo kesini? Enggak, Nyak mau ngundang selamatan. Oh, ngundang selamatan? Iya. Jadi lu tunangan? Bilangin Nyak lu, gue sekeluarga nggak bisa datang. Bang Dul, dulu deh. Ada apa, Bang? Enggak, di rumah ada selamatan kecil, mengundang Cang Rohim sama Cing Ipah. Selamatan apaan, Bang? Abang tunangan ya? Enggak, kebetulan Abang diterima kerja. Oh, alhamdulillah. Selamat ya, Bang. Kalian mau pamit sama Cang Rohim? Mau pamit? Abang mau pergi kemana? Abang mau dikirim ke luar negeri. Mau dikirim ke luar negeri kemana, Bang? Ke Swiss. Besok Abang berangkat. Jadinya bikin selamatan kecil. Mau ngundang Cing Ipah? Iya, ntar kalau ada waktu gue datang. Bapak yang sejenak, gue lagi repot ngurusin pabrik. Ya udah kalau gitu, ayo pulang dulu ya. Cing, ayo permisi, Cing. Iya. Assalamualaikum. Salam. Lagunya sok banget. Baru diterima kerja di luar negeri, udah lagu. Ya kalau ngomong gitu deh. Kenapa? Emang dia belagu? Pakai ngabarin kita supaya kita tahu. Jura maksudnya bae mau ngundang. Pokoknya lu nggak bilang jangan datang, jangan datang. Kenapa kalau saya datang? Jangan datang. Malu-maluin orang tua aja lu. Mau ngejar-ngejar lelaki lu. Lelaki banyak, Nap. Bukan si Dul doang. Nap, kalau lu pergi juga, gue bilangin babe lu.